whatever you do, you have to be a little obsessed with it. You have to be a little crazy. It has to be almost obsessive about what you do. Very few people understand that. Severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan boşa dökülen yaşlar, artık gözüne asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.